¿Quién dijo que los perros no roncan? Y hasta duermen como uno, mire. Les presento a Hércules. Y duerme como uno, acostadito y ronca. Oiga. Ya no roncó. Me dio pena. Un American Bully. Un Pitbull. Tiene 6 meses. Es macho. Y es más obediente que mis hijos. No sé si ustedes vieron la caricatura de los Picapiedras. Cuando sale Dino a recibir Pedro Picapiedra. Haz de cuentas. Así es Hércules conmigo. Se pone más contento que mis hijos. Oigan.